Jälkeen tere hommikust, Timmulle. Timmu, tere hommikust. Teen teistä oman peikin mustaksi. Tää nää sun teoria. Kakao sajakeset, kynimä. Sajakeset? Noin. Alkamme rääkkimään autokoolista ja lupatesta. Tää hommikust. Teen teistä oman peikin mustaksi. Me vlogimme nädala sees. Stand up Maria varasi tarkkaamisi pajanäku ja kooli asju tegemiskontentti. Whatever that means. Mä räägin vaikselt, aga se ei peegelta mit yks rasseta, et ma kuitenkin vähem excited sellepärast oleksin. Mun hea meel teille teatada, et meil on lõpuks ometi sponsor siin vlogis. Tällä se vlogisponsor on Mõinnakas, kes toodab neid samu teki, pusha, kombo, laadseid tooteid, mis mul täna seljas on. Ma sain selle... Äkki Timmu tahab tulla? Jälge tere hommikust Timmule. Timmu tere hommikust. See on. Mina sain selle konkreetse Mõinnaka endale jõulukingituseks ja sellest asjadik olen ma seda peaaegu iga jumala päev kandnud. Ma olen üllatanud, et seda ei ole kordagi väga vist videosse. Mul isegi sattumad, et Instastories on seda näha olnud. See on seest nii karvane, nii mugav. Ja kui te mõtlete, et mida nagu varsti on suvi käes, sellega on nii palav. Mulle peaks varsti jõudma enda poolt ka hall Mõinnakas. Sellepärast, et ma mõtlesin, et sellega ideaal olla suvel, õues, õhtutel. Kui jahe on, siis sa tahad õues istuda, aga sul on külm ja sa ei taha roosaga minna, siis see läheb mustaks, nii et selle jaoks on perfektne nende hall. Värvus. Nii et kui peaks tulema ükskõik mis tähtpäev, ükskõik mis excuse, kui sul on vaja kellelegi kingitust, siis eriti minusugustele tekipusja kombo armastajatele, see on ideaalne. Aitäh Mõinnakas seda vlogi sponsoreerimast. Saanduskattel võin öelda, et kuskil järgmise kuupaiku peaks mu Instagramis ka loos tulema. Nii et kui te ei taha veel rutata shoppama, mida te ilmselt peaksite tegema, siis te võite oodata mu Instas ka loosini, kus te võite endale ühe võita. Tere hommikust kõigile! Teile väga meeldis mu eelmine daily vlog ja ma sain nii palju tagasisidet, et see on see content, mida te näha tahaksite rohkem, nii et siin ma olen andmas teile vlogikesteks ole. Mu hommik hakkas ka üks koronatestiga, see kord juba 4. korda, sest hiljuti sattusin ma enne isolatsiooni, ma pidin oma teise testi andma. Lihtsalt ma kasutasin ära võimalust, et ma essaisen hommikul, tulin kodust välja, olen autos, alustame kohe teises locationis enda vlogi. Ma ei sõida hetkel, ma olen siin samas Saku Suureli parklas. Seoses sellega ma nägin, et ühes mu viimastes vlogides selles, kus ma Looraga episoodi salvesin, ma rääksin seal roolis söömisest. Nüüd mul on täiesti võimalt öelda nii, et keegi usuks mind, et ma ei ole seda kunagi teinud, sest ma reaalselt ei ole piisavalt võimekas autojuht. Mitte, et võimekas autojuht oleks ikka suudaks roolis süüa. In fact, kõrvalist asja tegelemine on üleüldse roolis keelatud. Need kohad, kus ma olen filminud, samal ajal kui ma olen sõitnud, on reaast mu kodutänavatel olnud. Lisaks sellele olen ma ka alati nii-öelda hands-free peal filminud, nii et ma setupin kõik enne ja see ei ole minu sõitmist kuidagi moodi seganud. See oli väga loll asi, mida videos üles tuua, aga see oli asi, mida ma päriselt mõtlesin, sest ma ei istu siin ja ei hakka valetama, nagu keegi meist ei oleks seda kunagi teinud või te poleks näinud kedagi tegemas seda. Nagu ma ütlesin, ma ei tunne ennast ise rooli seal absoluutselt kindlana, et ma kuskil väljaspool õuala üldse kaameraga räägiksin, välja arvatud juhul, kui ma seisan nagu praegu. Mul see tunne, et kuna mina igapäevaselt ei tegele sellega absoluutselt ja selles videos ma sõin ainult parklas, nagu ma sõin parklas koha peal ära ja sõitsin ära, siis ma isegi mõelnud selle peal rohkem, sest ma ise ei tee seda. Ma ei ole kunagi arvanud, et sisuloojate poolt sellise perfektse kodaniku mängimine reaalselt mingit mõju noortele ja teistele minuvanustele avaldaks, sellepärast, et reaalsus pole mitte keegi meist perfektne. Võibolla on keegi teine minuvanune, kes on samal asjale näiteks kunagi mõelnud ja ta ei tekinud seda connectionit, see seadusega keelatud on, sest ütleme ausalt, tegelikult kui sul on alla juba pikem staaž, siis nagu paratamatult inimesed teevad kõrvalisi asju, mis sest, et see ei ole
okei ja see ei ole hea ja see ei ole üldse turvaline. Ja ma pigem olen siin nüüd ausalt, et näed, mul ei tekinud seda connectionit peas, see oli minust äärmiselt loll. Ja võibolla kui keegi on samas olukorras on, siis me saame koos sellest õppida. Nagu ma mainisin, ma ei ole kogenud autojuht, mul pole lube reaalselt isegi veel pool aastat olnud. Ja ma keeldun uskumas seda, et ma olen ainus inimene, kellel sellised errorid ette tuleb. Ja pigem ma vaatlen seda kui olukorda, kus ma eelkõige isegi rohkem õppisin ja saan seda pigem sellise võtme läbi teega jagada. Mitte teeselda see video ära kustutada, teeselda, et seda kunagi ei juhtunud ja mitte omaks võtta seda, et ma nii lolli mõtte peale tulin ja sellist asja internetis jagasin. Vähemalt ma olin aus. Ma nüüd lähen koju, alustame koolipäeva ja proovime teile parimat daily content sisulu. Ma ei ole vist lähtu 100 aastat teinud OOTD-d ja ma vaatasin, et mul on suht cute home fitana sokid küll väga ei matchi, aga mul ei ole paremaid ka see juurde panna praegu. Selline lühike roosa dressikas, see vist on asasest, ma ei ole 100% kindel. See on mingi fashion killa brändi oma, suhteliselt ebakvaliteetne, aga see on fine. Ja siis ma tellisin sellised püksid asasest, mis mulle väga meeldivad. Need on nagu alt veidi cropped ja laiad. See küll ei ole väga nagu talvine, ta on pigem selline suve fit. Aga meil on kodus nii palju küedud, et lambist on üli soe ja ilmad on ka paremaks läinud. Excuse the mess, see on täiesti eraldi olukord, millega me millalgi tegelema peame. Hetkel, kuna kool on lihtsalt täie rauaga peal praegu, siis ma hakkan koolestega tegelema ja kuuleme teiega, kui mu pärast õuna kätte jõuab koolestet tehtud on ja saame hakata podcasti salvestama. Esimene midtund of the day on matemaatika. Eksami kordamine, tõenäosusteooria. Jah, in fact, olen enda päeva viimast 2 tundi tegemas voodist. Õnneks need on kerged tunnid. Ma jõudsin vahepeal üllatavalt palju nagu jooksvaid tööasjura teha, mille üle mul on väga hea meel. Aga jah, hetkel ma olen tundi, näeme teiga, kui koolipäev läbi on. On kätte jõudnud aeg alustada podcasti salvestusega. Timmu on meile taaskord seltsiks tund, kogu tehnika on valmis. Pean ainult leidma ma konspekti. Ma salvestan täna 7. episoodi. See on veidi teissugune, sest minu enesisolatsiooni pärast me ei saanud ühte külalist sellesse episoodi. See peaks olema külalisega episood. Ja ma katsetan sellest formaati, kus ma lihtsalt jutustan, mitte ühel kindlal teemal, aga lihtsalt mis viimasel ajal, mis ma ei tea, asjad mõelus on toimunud ja mis mõtted need mus on tekitanud. Minge kuulake Spotify, Apple Podcast, seinast seina, episood 7. Hakkame salvastama. Tere! Me käsime eile Lauraga kaguma Havanis jalutamas ja nüüd ma mõtlesin, et miks mitte tulla uuesti? Mõtlesid või? Ha? Laura mõtles. Tulime nagu nõksena päikse loengut, et oleks ikkagi veel valge õues, sest eelmine kord me tegime selle vea, me tulime päikse loengule peale, sest ta oli nii külm. Stop, seal on golden hour. Brrrr. Aga nagu ma olen egghead, aga... Kakao sajakesed kõnime. Sajakesed? Jaa. Me lähme. Me reaalselt. Ma pean scoot over ja ma see siit enne. Oota, näe niimoodi kuidagi sai. Selle aega, kui Laura ostis kakao ja ma väljas ootasin, mul hakkas nii külm, et me otsustasime lihtsalt ära tulla. Ja nüüd on see, et me lihtsalt lähme koju. Mõtle seda kui coffee runni. Loeme Maria Laura roadtripi lõppenuks. Tere! Hommikust. On järgmine päev, kuid kahjuks endiselt argipäev ja kuna me siin vlogi algus juba vaatasime, kuidas ma matemaatika ülesanded lahendan, siis skipime tänase reedese päeva niimoodi kiirelt läbi sellest koolitööst ja näeme teiega, kui mul on kool tänaseks tehtud ja oleme valmis alustama nädalavahetust. Jou, ma täna ma ütlesin, et me räägime järgmine kord, kui mu kool läbi enne hetkel on...
käes söökivahetund. Aga ma hakkasin tegelema enda osossa tagastamistega. Fun fact, see on esimene kord elus vist, kui ma asosest tellitud asju tagastan. Sest ma olen alati olnud pigem see, kes tellib hästi seifilt asju ja ei tagasta. Minu jaoks tundub nii tüütu, aga arvestades praegust olukorda, siis ma ei ole tahtnud ja ei oleks ka väga turvaline minna niisama suuremalt shoppama. Annoying. Aga ma otsustasin lõpuks ometi proovida seda, kus ma tellin veidi rohkem asju. Lihtsalt sharing my experience on ju. Nii et ma kiirelt kleebin need siia peale ära ja proovin need ka enda tänases task'i mahutada. Minu väike update, kuidas mu päev edeneb. Täna on olnud üks nendest päevadest, kus tunnid olnud veist lebomad. Ja siis ma olen samal ajal üritanud mingi miljonit asja veel teha, et graafikus püsida, sest täna on täpselt sõike klassikaline tööinimese reede, et nagu nii palju sellised viimase minuti asju on teha, millega ma üritan graafikus püsida. Koolipäev see edukalt lõpetatud, vastasin osadele meilidele, panin kõik enda osose tagastused posti, väga lihtne oli. Nüüd ma käisin poes ostmas mingi toiduasju, mis meil koju vaja läheb ja ka ühte sünnipäeva kingitust, mida ma ei saanud väga netis tellida. Ja nüüd on aeg minu koju, süüa lõpuks ometi lõunad, sest mu kõht on nii freaking tühi. Ja siis hakata enda igavat töist reede õhtut veetma. Tere! Ma olen mõnud kodus ja kuna ma filmin praegu sel hetkel paraleelselt väga mitut videot, väga mitut vlogi, sest ütlesid, et tahaks rohkem vlogi kontenti näha, siis sellel kohal siin ma tõmban täna selle vlogile joon alla, aga meil on veel üks segment, ma tean, et on inimesi, keda see üldse ei puuduta, keda see üldse ei huvita, kelle jaoks nagu paljusegi küsisid, et kas see lege on nagu nii küsitud teema. Kui ma täna palusin teil küsimusi saata, tuli neid nii palju, et ma ikkagi sain aru, et nende jaoks, kelle jaoks see teema on oluline, on väga huvitav selle kohta kuulda. Ja siis need, keda see ei puuduta, võite veel klik. Keda me hakkame rääkima autokoolist ja lubadest. Ja ma lihtsalt ütlen ära, et see on puhtalt minu enda kogemus, see on see, kuidas minu asjad läksid, ma proovin seda igal sammul ka rõhutada. Ühesõnaga, lihtsalt alustame. Hästi palju tuurist, millal ma alustasin, kaua protsess aega võitis, millal üldse võiks alustada. Kogu protsess mahtus eelmises aastasse. Ma alustasin veebruaris teorega ja sain load kätte novembri lõpus. Ma kunagi ammu plaanisin teha beebilube, ma ei tea miks, sest see ei anna sulle reaalselt mitte mingit vajadust, sa pead eksamid pärast uuesti tegema. Mina isiklikult seda ei soovita, sest minu jaoks eksamiprotsess oli ikkagi niivõrd stressirohke, et ma ei kujutata, et ma peaks seda kaks korda uuesti tegema. Plus sa ei saa otsest vabadust ja ma arvan, et selle kahe aastaga, mis sa praktikat saad, sa saadki seda reaalselt praktikat, aga kui sa lähed eksamile, siis sa pead need nagu detailsusteni, need nüansid ikkagi uuesti õppima. Ma arvan, aasta kuni poolteist on selline aeg, et kui sa aktiivselt tegeled, siis saad vabalt tehtud. Järgmised küsimused olid kõik autokooli kohta. Nüüd, kui ma seda protsessi läbi tegin, ma ei tahtnud väga mainida, ma tean osutan teid mingi koostööd, mingid muude autokoolidega, mingi autosõitmis iganes. Tallinnas on need valikuid ka väga palju erinevaid. Mina tegin otsuse puhtalt selle pealt, mida mul soovitatud oli. Ma uurisin oma sõbranadelt, kus nemad käinud on ja otsustasin zebra autokooli kasuks. Ma mul ei ole kogemust ka teiste autokoolidega, nii et ma ei saa otseselt zebrat esile tõsta, vaid rääkida ainult enda kogemusest. Kindlasti on mingid juhtumeid, kus mingid autokoolidamad ja mingid õpetajad on ebameeldivad või on mingid autokoolid, mille puhul on keeruline, aga zebra oli ainus, kus ma ei olnud mitte midagi halba kunagi kuulnud ja kus kõik just mu lähedasest ringist sõbrad olid rahule jäänud. Nii et ma lihtsalt läksin sinna, nagu ma ei mõelnud selle peale rohkem. See oli üks odavamaid variante ka, nii et ma ilmselt ei hakanud ilma põhjuseta mingit väga kallist valima, nii et sõbrasse ma läksin. Järgmine teema on teooria. Ma teadsin kohe algus, et ma tahan võtta e-õpet. Lihtsalt sellepärast, et ma olin nii palju näinud kõrvalt, kui palju see loengus istumine aega võtab. Ja ma tegin kogu teooras 11. klassi kõrvalt ehk. Ma teadsin, et minule sobib suure tõenäosusega e-õppe kõige paremini. Sebras meil oli vähemalt 3 või 4 veebimoodulit ja sa vaatasid sealt järjest videoid ära. Ja sa pidid vist mingeid teste sealt tegema. Ma olisin tooli, kus ma ei saa toetada ja nüüd mu selg valutab. Halb otsus. Palju oli küsimusi ka teooria eksamiks valmistumise kohta. Ma ei mäleta, kas ma olen kellelgi vist välja laanaanud enda omad, sest ma päris mitmele inimesele olin lubanud ma veel laanata. Ma leian ekraanil need kaks raamatut, millest ma õppisin. Üks endast on puhtalt teooria testid. Ma olin hull, lahendasin läbi need kõik. Minu puhul see oli ka eksamiga päris sarnane ja ta on hea selliseks üleüldiseks teooria mindseti minekuks. Ma tean, et osad autokoolid pakuvad seda võimalust, et neil on mingi enda vihik, kus tulevad identsed testid.
neid ma olen ka vaadanud. Need olid kõik suhteliselt sarnased. Kuigi nad väidavad, et nad kõik harjutavad siit argieksamiks, aga minu mõelest nad olid sarnasemad minu autokooli omale. Sellise, kus ma ülesanded tegin ja siis teine raamat oli põhimõtteliselt puhtalt praktika jaoks, mida mu sõiduõpetaja soovitas mul osta. Paari päevaga vaatasin kõik olukorrad sealt läbi. Selle raamatu eesmärk on siis see, et sa loed läbi ja mõtled läbi reaalsuses esinevad olukorrad, et kui sa nii-öelda satud, no see oli mu mingi sõiduõpetaja lemmik raamat ka, ehk kui me sattusime nendesse olukordadesse päriselus, siis mul oli juba peas need korra läbi käidud, läbi mõeldud ja see, need võtavad nüüd konkreetseid liiklusolukordi ette, aga seal on, see on ikkagi põhimõtteliselt teoor, et sa tead mingi kust millal kuhu võib keerata. Siis põhiline küsimus eksamite kohta oli, et kui kiiresti läbi said, kuidas valmistusid. Ma sain mõlemat nii autokooli kui argi oma esimese korraga tehtud. Valmistumine oli veidi erinev. Nagu ma ütlesin autokoolimaks, ma lugesin seda raamatut, harjutasin kõik sealt ainult. Aga argi eksamiks ma õppisin paralleelselt teise inimesega koos, kes tegi samal ajal lube ja me temal oli liiklus läbi konto, mis on põhimõtteliselt vist tasuline programm, kus sa saadki nagu puhtad argi eksami harjutusi teha. Ma ei ole uurinud, kui palju see maksab, ma ei oska öelda, kas ma seda ise ostaksin, aga mida ma võin öelda on see, et need küsimused olid väga sarnased argi omale ja ma sain ka argi teooria esimese korraga läbi, mul oli seal vist täpselt nii palju vigu, kui tohtis olla. Argi teooria on nagu natuke teise nurga alt, sest ta küsib nagu reaalsemaid küsimusi, aga sa oled tuupinud hästi sellised detailseid, ehk seal võib nagu veidi erinevust olla, aga samas kui sa oled põhjalikult harjutanud igal pool mujal, siis sa oled sama hästi selleks eksamiks valmis, ma usun. Ma saame edasi liikuda sõidu juurde. Number üks küsimus oli, kas ma tegin manuaali või automaati ja mille järgi ma valisin. Mina tegin manuaali lube. Kumba nüüd mõelda eesti keeles, manuaal või manuaal? Mul on alati meelest, kumba pidi eesti keeles auto, leib. Ma alati... ma olen crazy reaalselt. Aga ma tegin manuaali lube. Ja sellega on tegelikult huvitav lugu, sest hiljem on ka küsitud mult, et kas sa umbes kahetsed, kas sa poole peal mõtsid vahetada. Aga ma olin päris palju kuulnud ka ma tuttavatelt seda, et kui sa oled õppinud manuaaliga sõitma, siis sa pead roolis tegema mitut asja korraga ja rohkem asju korraga kui automaadiga. Ja mida mina tundsin natukene, ma ei väida 100%, aga kui sa oled harjunud sõitma nii, et sa pead tegema mitut asja korraga, siis oluliselt lihtsam on sul sõita, kui sa ei pea nii-öelda väga midagi tegema. Et mul on tunne, et see harjutas nagu sõidutundide eksami tegemine manuaaliga harjutas mind olema liiklus tähelepanelikum, sest sa pidid olema extra alert, et sa kõike korraga teeksid. Siis kui ma päriselt ise sõidan igapäevast automaadiga, ma isegi ei tea, kuidas ma selle manuaaliga nüüd hakkama saaksin, arvatavasti oleks väga palju välja suretmist alguses. Üks hetk oli, kus ma reaalselt kaalusin, et kui nüüd järgmised paar sõidutundi mul on ka nii suur stress selle pärast, siis see pole väärt seda ja vaheta ära. Ma seisan selle eest endiselt, et kui see on liiga stressi rohke, võtta see muu või vaheta ära. Ära jumala eest suru ennast manuaali lube tegema, ainult sellepärast, et mingi, ma ei taha olla stereotüübne, aga ma ei tea, kui keegi su mingi poistest sõpradest on mingi, issand jumal, muidugi sul on vaja manuaali lube, sest see on nende mingi thing, see nüüd oli natuke stereotüübne, aga üldi tee on lihtsalt see, et kui keegi teine siin survestab, see otsust ikkagi enda järgi. Küsite ka seda, kui palju ma olin enne sõitnud, kui ma läksin oma esimesse sõidutundi, ma olin nagu väga-väga vähesel määral lihtsalt istunud autos, proovinud korra koha pealt ära minna koos oma vanemaga, et aru saada lihtsalt, kuidas see toimib, aga me ei sõitnud kuskile reaalselt. Mujala. Nüüd esimesel sõidutunnil ma olin täiega pingest. Ma mäletan, ma läksin sinna. Me sõitsime Saku Suureli platsi ette, nagu sõiduõpetaja sõitis. Me tegime autole seda tuuri peale. Ma muidu olin väga rahul oma sõiduõpetajaga. Aga ta oli kindlasti selline mees, kes ei tulnud kohale, et sulle kõige ette rääkida. Ta pani siin proovile, näha palju sa ise tead. Ja veidi nagu oli sellised olukordest, kus mul oli ebamugav, sest mulle ei meeldi olla olukorras, kui ma ei tea midagi, aga nagu ma ise olen meelde jätnud seda. Ja nagu ma sain aru, tema taktika oligi nagu panna mind natukene on the spot, et ala küsida mult midagi, oodata kuni ma midagi välja mõtlen, aga läbi selle mul jäid tegelikult asjad palju paremini meelde kui see, et ma oleks läinud tundi ja ta oleks lihtsalt kõik mul uuesti ette vuristanud, mis mul niikuni meelde ei jää. Me tegime neist autole ringi peale, siis seal platsil proovid koha pealt ära minna, kuna ma olin seda eelmine õhtu korra proovinud, siis ma sain ime läbi koha pealt ära ja mu õpetaja arvas, et ma olen valmis sõitmiseks, nii et ma pidin sõitma Saku Suureli eest kuni selle Endla Circle K-ni. Pole väga pikk maa, aga see on ikkagi suhteliselt tihe liiklus on seal. Ja ma pidin seal sõitma ja ütleme nii, et ma suretsin juba esimesel ristmikul välja. Ma ei jõudnud rohelise küle, see oli suht katastroof. Ma ise põdesin seda nii hullult, aga reast tagasi vaadates see on nii normaalne, nagu sa oledki selle pärast seal. Aga jah, ma sain esse alle
tunnil juba sõitmiskogemuse kätte. Miks ma näos punalalan? Kas keegi võiks enam mulle öelda? Ma ei ootanud, et see video nii pikaks läheb. Lisaks sellel uuriti, palju ma käsin vanematega sõitmas. Ma sõitsin oma vanematega väga palju. Selles mõttes oli väga hästi, et mu isa oli nõus muga sõitma. Me ei käinud kunagi eraldi sõitmas selle jaoks, aga lihtsalt iga väikegi sõit, mis temal oli vaja teha, mina sõitsin seda otsa. Ta oli vaja kuskile minna, ma käisin taga kaasas, ma sain sõita sinna tagasi. Sõitsime küll läbi ala TTÜ ringi, sellised veidi keerukamaid kohti, lihtsalt selleks, et aru saada, kuigi mu sõiduõpetaja mainis küll, et on näha, et ma olen sõitnud, aga ma sõidan neid tavalisi suure teemarsruute, kus sa sõidad põhimõtteliselt teiste järgi ainult. Ja minul oli probleem näiteks väiksematel teedel nagu reegleid märgata, märke näha, sest ma sõitsin kogu aeg vanematega. Ja nagu mul oli kogu kõrval, kes nagu ütles mul asju, või ma lihtsalt sõitsin mingi mööda maanteed ja seal ei olnud väga midagi märgata. Mu sõiduõpetaja mainis seda, aga ma arvan, et see on ikkagi parem kui üldse mitte sõita, sest ma sain sellest liiklushirmust suht kiiresti lahti. Nagu ma arvan, et ma tundide kaupa käisin kõvasti rohkem oma vanematega sõitmas, kui ma reaalselt sõidutundis veetsin. Ma tunnen, ma pean vahetama positsiooni. Sest mul endal lihtsalt on nii igav siin istuda. Me jõuame nüüd vaikselt sõidueksamiteni. Enda autokooli sõidueksami ma saan kolmandal korral läbi. Lühidalt kokkuvõttes, miks esimest kaks läinud hästi. Esimesel korral ma olin oma sõiduõpetajaga, mul närv oli nii suur. Ma kartsin seda sõidueksamit lihtsalt nii väga, et mul oli vaja minna esimene kord. Ma reaalselt tegin esimese ristmiku peale vea, ma keersin bussirita ja eksam oli läbi. Õnneks ta lasin mul lõpuni sõita, aga see on ka täiesti okei, kui see juhtub. Sul lihtsalt ongi vaja nagu võib-olla korras läbi elada, et järgmine kord olla paremate närvidega. Teisel eksamil ma ei vaadanud piisavalt korralikult ühe annateed märgi juures ja siis õpetaja ütles mulle, et üleüldiselt on tunda, et mul on vaja veel veidi kogemust, millega ma täiega nõustun. Mul läks liiga palju energiat käiguvahetusele kõigele sellele, ma olin veits peal ajal otsas ja kolmanda korraga saime tehtud. Kogu selle protsessi juures, mida silmas pidada, on, et ma pidasin autokooli kogu aeg meeles. Ma kohe, kui mul teore tehtud oli, ma läksin kohe sõidutundi juurde. Iga sõidutund ma panin 3-4 järgmist sõidu tundi, nagu ma ei jätnud kordega auku sisse, mis on nii oluline selleks, kus tahad load kiirelt kätte saada. Kohe kui meil autoga on lõpetatud, ma võtsin kõik valiga paverid, läksin kohe maantametisse, panin kohe aja. Mu kaameras jäi tühjaks või lõpetas. Kokkuvõte oligi, et käige maantametile helde saada endale ruttu aja. Minul vedas, ma saingi vist äkki mingi, ma saingi järgmiseks päevaks, mul oli sünni, nagu mul oli 20. novembril sünnipäev, 23. nägin seda aega ja saingi järgmiseks päevaks. Minu argi eksamil mul vedas sellega, et ma läksin sinna umbes pool tundi enne ja me sõitsime mu isaga nii-öelda seda argist välja tules mõlemad suunad läbi, mis on potentsiaalsed kohad, kuhu sa võid sattuda. Sa teed esimest minutit, sa oled kõige rohkem närvis ja nagu seal on kõige suurem võimalus nagu mingit lolli viga teha. Kolmeks harjutuseks oli piiratud alal ümberpööre, tagurdamine ja parkimine. Või kas parkimine on eraldi või? Ja ma ei teinud mingit külgboksi, lihtsalt parkisime tavalisse parklasse ja siis käisimegi maantasõidul. Jah, mul tunne, kui ma elaksin uuesti läbi seda ja ma vannun, et kui teil on see tunne, et ma ei viitsi, ma ei taha, siis see tunne, mis sul on peale argi läbimist, on nii hea. Ma ei saa öelda, et see 100% nagu kompenseerib kõik eelneva, aga ta on ikkagi suurepärane tunne, tasub pingutada. Aga ma arvan, et minu jaoks oli kõige olulisem oma närvidega hakkama saada, mitte niivõrd enda teadmisi kontrollida. Ja nagu see on tegelikult, mida nagu argi eksam kontrollib ka. Ta kontrollib seda, kui hästi sa mingi tead reegled, aga ta kontrollib seda, kas sa suudad roolis olles säilitada külma närvi. Ka kõik need läbi kogutud eksamid on ikkagi sulle praktikad. Ja need on kõik praktikad selleks, et sinust saaks võimalikult hea juht lõpp kokkuvõttes, nii et need on kõik minu sõnad autokooli koha pealt. Ma ei suud uskuda, kui palju ma suutsin sellest rääkida. Ma loodan siilalt, et enamus inimesi saatsid vastuse või kasvi nagu ennast sellele lainele, kui te seda teekond alustate. Võibolla sul on veel väga natukene jäänud ja sul on vaja see viimale pingutus teha. Ma hoian sulle pöialt ja elan teile kõigile kaasa. Nüüd on küll aeg selle vlogil otsad kokkutamata, ma olen liiga kaua rääkinud. Ja näeme teiega juba järgmisel nädalal, kus on ka vlog stiilis video kõikidele vlogifännidele. Peale seda oleme tagasi jälle meie tavaprogrammi. Nii et olge tublid ja räägime teiega juba järgmine nädal. Tšau!